mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireniso programu yathu ino yakudziwa Baibulo Langa. Pa programu yathu ya tsiku lale muliso ndine Balano Mvinjero Gondwe. Tikumbere programu imene amatipatsira ndali Longwe School Biblical Studies ku Longwe ku Mitundu. Amene cholinga chawobe chinakali chomwe chicha kufuna kuti anthu tolidziwa bwino Baibulo lathu. Pa tsiku lalero tikhala tupitirizabe kuphunzira kuona zozizwitsa zimene Yesu anachita ndikuonaponso maphunziro osiyanasiyana amene Yesu inu ndini tingaphunzirepo lero posatengera kungoona kuti anthu ena anathandizika anachizidwa ku matenda kapena anathandizika ku mavuto amene anali nawo. Koma zimenezi zinachitika ncholinga kuti inu ndi inenso tithe kuphunzira maphunziro ofunikira. Pa tsiku la lero tikhala kuphunzira kuchokera buku limene la Marko chapter chake cha 2 verse 1 mpaka verse yake 12. Pamene tipezapo Yesu anachiza munthu wina amene amadwala nthenda imene Baibulo limufotokozera kuti wa manjenje kapena manjenje. Munthu ameneyi monga mmene anthu onse amakhalira anavutika nthenda imeneyi. Ndipo inafika nthawi yonenera atamva kuti Yesu ali kumeneku na Yesu anachiona kuti chinthu chofunikira kuti akapezeke kumeneku akakumane ndi Yesu kuti na Yesu akathe kupeza thandizo limene amakhala akulifunafuna mmoyo wake. Tikamaona zozizwitsa zonse zimene Yesu amachita ine ngakhala amachita chifukwa cha chifundo koma kwambiri zimafunanso kuthandizira kuti anthu athe kumudziwa kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu ndi Mulungu. Tikaona pa buku la Yohane chapter 4 verse 11 kutipatsa zimene kuti zozizwitsa zimene amafuna zimene zimafuna kuti zithandize Yesu anthu athe kumukhulupirira Yesu. Chifukwa anthu anali akayikira kuti ndani koma amachita zonsezi cholinga kuti anthu athandizike akhulupirire mwa Yesu Khristu. Ndiye tikaona buku limeneli la Marko chapter 2 verse 1 pana verse 4 tipezamo munthu amene na Yesu chifukwa atapeza vuto limene la matenda zinatengera chisomo kapenanso chifundo cha azake ena folo amene anamutenga kuti akakumane ndi Yesu kuti makamaka mpakana na Yesu akathe thandizo limene iye amaliyembekezera. Ndetona pa verse 1 mpaka verse 4 tipeza azake folo aja amene akumutenga kuti akakumane ndi Yesu kuti akapeze thandizo limene iwo amakhulupirira kuti Yesu yekha akawapatsa ndithu zingavute zingatani. Chozizwa ichi chinachitika m'nyumba ina mmudzi wa Kaperenawo. Tikaona verse ya chapter 2 verse 1 akunena kuti ndipo bolowaso yenga Kaperenawo anapita masiku ena kunamveka kuti ali m'nyumba. Ndikuti patapita masiku Yesu anapita ku mzinda wa Kaperenawo patapita masiku akuti anthu anamva kuti Yesu ali kumeneko. Tikaona pa buku la Mateyu chapter 9 verse 1 ndipeza kuti Kaperenawo anali ngati kwawo kwa Yesu kumudzi kwawo kwa Yesu pamene timapeza pa buku la Mateyu chapter 9 verse 1. Ndi Yesu ali mu Kaperenawo kumene Baibulo lifotokoza kuti anali ngati kumudzi kwawo patapita masiku anthu anamva kuti Yesu ali muno. Ndimamuganizira pa zimene Yesu zonse amachitazi anthu ena amangomumvera patali ndi adzimumva kuti Yesu mumamumva kuti ukuwatere alitu mmudzi mwathu muno. Chifukwa cha chimenechi chinapangitsa kuti anthu ambiri akhamukire kumeneko akaona kuti tikaone tikakumane naye munthu ameneyi popeza tamva zambiri anthu atifotokozera za ameneyi koma yafika nthawi yoti tipiteko. Pa verse 2 ndipo ambiri anaunjikana kotero kuti anasowa malo ngakhale pa khomo pomwe ndipo analankhula nawo mawu. Ndakuti faya anangomva kuti Yesu ali kumeneko pa verse 2 akondera anthu ambiri anaunjikana. Akuti anadzadza nyumba muja kaya pa khomo mpaka na panja ponse. Panali anthu akumvera kuti Yesu ali m'nyumbamo. Zili ngati nthawi zina zimachitika mwina pakachitika chinthu china chimene chodabwitsa ndi akavutitsa chitikira m'nyumbamo. Anthu amabwera kuzungulira nyumbayo kuti aone ena saona asefuna makhoti ali kutali pa zinthu zili m'nyumba. Ndi Yesu ali m'nyumba anthu ambiri anaunjikana mpaka na pakhomo mpaka panja panali chigulu cha anthu chimene afuna nchani? Sakufuna zambiri ayi koma akufuna kuti amumve Yesu ndipo Yesu akuti anayankhulana nawo. Ndere Yesu anayankhulana nawo anthu ali tcheru anthu aja kumvetsera kuti kodi zitani. Ndipo pokona gulu limene Yesu anapezerapo mwayi monga mmene fotokoza kuti anthu adaphunzitse tsopano abwera okha amva za ine lero tsopano ndaphunzitse. Pa verse 3 tsopano ndipo anadza kwa iye otenga munthu wodwala manjenje wonyamulidwa ndi anthu anayi. Ndere Yesu akuphunzitsa kuyankhula izi pali chigulu cha anthu ali panabwera anthu ena folo atanyamula mzawo amene amadwala manjenje kuti akumane ndi Yesu. Ndeti tikupeza kuti Yesu ali ngati mophunzitsa anthu folo aja adza ndi munthu wodwala
ndiponso tikati tione zikuonetsa ndithu azake folo aja anali okhudzidwa ndi nthenda ya nzawoyo, ndipo anali okhudzidwa kuti amafunitsitsa kuti nzawoyo apeze bwino. Chimene mwene chiona chititi munthu anali adwala manjenje komanso wachita onyamulidwa. Ndeti zikuti pase tizuri anali kuti wadwala ndithu sanakathanso kuyenda, zinatengera azake kuti ayankhulane naye amutenge apite naye kwa Yesu azake folo. Ndeti kaona kuti pamene papa odwala komanso azake aja amakhulupirira ndithu kuti tikatengana ndi munthu uyu kupita kwa Yesu tikapeza thandizo ndithu. Ndeti kupeza kuti anyamula afika naye koma apeza kuti pali chigulu. Ndezitani pa vesi yake 4. Ndipo pamene sanakhoze kufika kuli iye chifukwa cha khamu la anthu, anasasula chitsindwi pokhala iye, ndipo pamene anatha kubola anatsitsa mphasa amene anamkungamo odwala manjenjeyo. Ndekuti tikupeza kunena kuti atafika kuti Yesu ali kutali nyumba umo, ndipo sepa pali chipirikiti cha anthu, pali gulu la anthu. Natachano munthu uyu sitimfikira uyu. Nangati kamfikira bwanji popeza anthu adzadzana pano. Ndiye kuti panthu aja wina anabwera ndi nzeru zonoti pasavute timpeza mutali nyumba iti ali nyumba okay. Kanapeza njira mtundu wanji kukakwera padenga pa nyumba paja. Ndipo atakwera padenga nyumba paja pepe anasasula nyumba ija. Anakakhala ngati ife kapena anakakhala ngati anthu ena masiku ano, mwina ndakagolesi ndakaona chigulu mmene chilili kuti Yesu ali kutali nyumba iyo koma kuna gulu mmene lili lapa, mwina ndakagolesi. Koma anthu awa sanagolesi, ananyamuka kukasasula denga kuti mpakana akumane naye Yesucha. Komanso nthawi zino mati ukaganiza bwino mono kuti mwina panali anthu amene amadziwa bwino kasasulidwe, mwina panali kalipentala. Chifukwa mukati muone si zinthu zophweka inu ndine kuti tingakasasule denga kutsitsa munthu pa denga oti sinachitepo. Tiyapochita mwina mantha kukwera, komanso akwera ndi munthu odwala, komanso kuti tikasasula bwanji. Inali ntchito yoti siya pafupi. Ndezo soneza ndithu lapazi zake folo aja amene ananyamula munthu ameneyi amadziwa ndithu ino ake kagwiridwe ka ntchito imeneyi kuti akathosasa. Komanso anali olimba mtima, komanso kwakukulu kunali kuti anafunisisa ndithu kuti zingavute zinganani malingana ndi mmene tinamva za Yesu muja. Na lero ndi tsiku loti tipeze mayankho. Munthu ameneyitu akumana ndi Yesu zingavute zingatani. Ndetu kuti anthu amenewa amayidziwa ndithu bwino ntchito. Komanso china semene mumanga observe chono mukati muone anatsitsa pa mphasa yake imene ali mkungamo odwalayo manjenjeyo. Akusasula denga anamutsitsa. China imene madabwitsa chono kuti kuna anthu amene ali mkatiwa amalichitika nchani. Komanso pa Baibulo sinalembepo kuti munthu unaka adandaula sizoti nyumba inali ya ndani. Sinafotokozenso kuti munthu inadandaula kuti mwatisasula nyumba kachani. Koma pali gulu la anthu lotitiloti. So tikuona pa verse 1 mpaka verse 4 tupeza ndithu kuti munthu odwala manjenjeyi watengedwa akaperekedwa akapita kwa Yesu padzadza kukasasula denga akumutsitsa ndi denga lija mpaka kumutsitsa. Penanso kamazoona anthu andi kuti anati amazidziwa ndithu bwino kuti kodi tisasule apa. Fati kasasula apa kumutsitsira apa akafika ndendende pamene pali Yesupo. Ndeti tangoganizirana kumutsitsa Yesu akuphunzitsa akuona munthu kuti akaurukira kudenga kuti zukhala bwanji. Ndeti kamapita kuona verse yake 5 mpaka verse yake 12 tsopano tikupezana kuti Yesu akhululuka machimo komanso manjenje uja akuchizidwa. Pa verse yake 5 Yesu anabwera ndi munthu amene mutambe umuchiza anayankhula mawu pa verse 5. Ndipo Yesu pakuona chikhulupiriro chawo ananena ndi odwala manjenje, mwana machimo ako akhululukidwa. Munthu akubwera kuti akudwala, Yesu akumuona, ndi Yesu akuyamba kuyankha kuti chifukwa cha chikhulupiriro chako machimo ako akhululukidwa. Odwala inde anasangalala kuti machimo ake akhululukidwa, koma chimene chinakamsangalatsa kwambiri chonoti dzuka kadziwiri choyambira kuti ape chimenecho. Koma Yesu anayamba kuyankhula kunena kuti iwe odwala machimo ako akhululukidwa. Ndono odwala uja watsitsidwa alipoterepa Yesu ali pamenepo. Ndakumuwuza odwala uja kuti iwe odwala machimo ako akhululukidwa. Mwinanso samayembekezera kuti popita kwa Yesu akakhululukidwa machimo, koma iye chimene amayembekezera kuti ndikapita kwa Yesu ineyo ndikukapeza machiritso. Ndazunzika ndi matendawa koma ine ndikukapeza machiritso. Koma atapita pa Yesu, Yesu chimene amamanga kuti inde ukudwala koma chofunika chinthu ichi.
machimo ako akhululukidwe ndipo ine ndakukhululukira. Nkhani itatero inachoka tsopano pa odwala. Anthu amene newe paja atamva anthu ena tonale munthu odwala munthu ndati asiya tsopano kukamba za odwala nkhani yonse yatembenuka. Yabwera tsopano kwa anthu amene newe paja zimene anayankhula. Pa verse 6. Pa verse 6 akunena kuti koma anakhalapo ena alembi akuganizira mu mtima mwawo. Akulesa tangu machimo akhululukidwa atena mwa alembi anakhala kuganiza kuti okay. Verse 7. Munthu amene atero bwanji achita mwano akhoza ndani kukhululukira machimo koma mmodzi ndiye Mulungu. Ndi anthu aja anayamba kuti munthu uyu kuti ngotani? Zingatheke munthu kukhululuka machimo? Sadziwa kuti amene amakhululuka machimo ni Mulungu yekha. Anthu aja ndipo ukaganiza zimene amanena zisura malako anthuwa. Chifukwa amadziwa ndithu kuti munthu amene amakhululuka machimo ndi Mulungu basi. Koma chimene anayiwala kapena chimene samafuna kukhulupirira chakuti Yesu ndiye Mulunguyo. Ndipaka Yesu anatenda kukhululukira machimo ako, Yesu ndi Mulungu. Ndikakhala anthu achama mufuna mutenga Yesu ngati munthu chabe, koma Yesu akunena kuti ine ndine Mulungu. Ndiye kuti mukhulupirire kuti ndine Mulungu ndikuyankhula izi machimo akakhululukidwa. Atayankhula zimenezo ananakhumudwa zotheka bwanji. Munthu amene ayankhula bwanji kuti iwe mwana machimo ako akhululukidwa. Kodi iyeyi angakhululukire munthu machimo? Ndi chimene wachamanena. Ndipo ponena zimene zisamalakwa, koma chimene anayiwala kapena chimene samadziwa kufuna kutsatira ndi chonena kuti Yesu ndiye Mulungu. Ndiye kuti anthu aja akuyankhula pa verse yake ya 8. Ndipo pomwepo Yesu pozindikira mu mtima mwake kuti ali kuganizira chomwecho mwa iwo okha, ananena nawo, muganiza bwanji zinthu izi m'mitima yanu? Ndati anthu aja alembi aja kuzinena zimene mumtima mwawo kuti chifukwa izi amaziyankhula mu mtima. Zitheka bwanji kukhululukira munthu machimo? Zimene sizingatheke, amakhululuka ndi Mulungu yekha. Ndati zimene amaziyankhulira mu mtima. Ndi Yesu popeza amadziwa mtima wa Mulungu, popeza Yesu ndi Mulungu, anayankhula maonena kuti zimene pa verse yake 8. Ndipo pomwepo Yesu pozindikira mu mtima mwake kuti ali kuganizira chomwecho mwa iwo okha, ananena nawo, muganiza bwanji zinthu izi m'mitima yanu? Ndi Yesu akuyankhula kuti kodi muganiza bwanji zinthu zimene m'mitima mwawo? Ndikupeta atayankhula zimene wochana dzidzidzi kuti izi tusiganiza mu mtima, uyu ali aboyo akudziwa kuti ife tikuganiza izi. Ndikupeta bongochita inakhali yangothera pomwe nkhani nawo zinakathandiza anthu aja kuti azindikire kuti uyu ndi Mulungu. Koma ayi wakhululuka machimo awakuganiza mu mtima. Yesu akudziwa kuti zimene muganiza mu mtima ndi izi. Ndikhulupirira kuti anthu aja anali odzidzimuka ndithu. Komabe ngakhale zinali choncho, anthu aja zinavutabe kuti akhulupirire kuti Yesu ndi Mulungu. Pa verse yake ya 9. Chapafupi nchiti, Yesu anafunsa, chapafupi nchiti kuuza odwala manjenje kuti machimo ako akhululukidwa, kapena nyamuka seza mphasa yako nuyende? Ndi Yesu anafunsa mafunso awiri. Kodi inuyo chimene muchiona chapafupi nchiti? Kumuuza odwalayi kuti machimo ake akhululukidwa, kapena kumuuza kuti nyamuka wachira tenga mphasa yako? Yesu anafunsa mafunso awiri. Ndipo Yesu amayembekezera kuti anthu aja amuyankhe. Koma ndikhulupirira anthu aja chimene chinawavuta chinthu ichi, akanena kuti chapafupi nchonena kuti machimo ako akhululukidwa, nderi iwo aja amadziwa kuti amene amakhululuka machimo ndi Mulungu yekha. Ndeti akhala ngati akuvomekeza kuti Yesu ndi Mulungu. Ndesi anakayankha kuti chapafupi nchimenecho. Komanso chachiwiri anakayankha kuti chapafupi nkuchiza. Iwo aja samadziwa kuti ngati munthu angachize si munthu wamba. Ndeti kayankhanso kuti chapafupi nkuchiza, tikhalira dziko laso. Ndeti Yesu wafunsa mafunso awiri, koma mafunso ake kwa iwo aja nalo wavuta kuti ayankhe. Chifukwa chake nchani? Maganizo awo. Ndi mayankhidwe awo anali wavuta ndithu anthu aja. Pa verse 10. Koma kuti mudziwe kuti Mwana wa Munthu ali mwini ulamuliro wakukhululukira machimo pa dziko lapansi, ananena ndi odwala manjenje. Akunena kuti ndikufuna mukhulupirire izi, kuti ine ndili ndi ulamuliro pa dziko lapansi. Sine munthu chabeyi ngati mene mmaganiziramo, ndili ndi ulamuliro. Ndi Yesu ananena kuti ndikufuna mudziwe zinthu izi,
kuti mudziwe zinthu izi mudziwe kuti ndi ulamuliro. Chifukwa anthu aja akanika uyankha akuwafunsa musankhepo chimodzi, anthu aja akukhala chete. Ndiyesa kuti ndifuna ndichite izi kuti niyo muzindikire kuti mwana wa munthu si munthu wambayi. Ngakhale niyo mumakayikira koma musamakayikire. Verse 11, ndikuuza iwe nyamuka, seza mphasa yako numuke kwanu. Ndiye sanati kwa odwala manjenje. Popeza pali gulu pano, mwine niyo mukangoyankha kunena kuti kukhululuka machimo ndi chapafupi, mwina anthu ena sangakhulupirire, koma ndipange zoti aliyense aone. Ndiye sanapanga zotani, anamuza wamanjenje kuti nyamuka, dzuka kadzipita. Ndero pomuza wamanjenje dzuka nyamuka kadzipita, ndadala anthu onse akutani pene pacha. Anthu onse akuona kuti munthu anabwera kumutsitsa padenga lodwala, munthu amene samayenda, ndipo nyamuka pano akunyamuka ndi mphasa yake wanyamula yekha akupita ku nyumba. Ndero anthu adzifunsa kuti zatheka bwanji. Ndi anthu adziwozera kuti ndi nyumba umoru ndimene muli Yesu. Umoru Yesu ndi amene wachita zinthu zimenezi. Ndiye sanati ndichita zimenezo. Ndipo anamuchizadi wamanjenje ananyamula mphasa yake. Ndiyoti khwimbi la anthu imene lipeme paja aliyense anaona, amene anali kuthekera kuti aone. Ngakhale anali patali ndiyoti amaona munthu akutuluka wanyamula mphasa yake. Ndiyoti anamuona ena akulowa koma alowera padenga akudwala, koma akutulukira pa khomo wanyamula mphasa yake akupita. Ndiyoti anthu aja amene amaona mati kodi munthu uyu ndi munthu wotani? Koma zonsezi Yesu amafuna kutsimikiza kuti ine ndine Mulungu, ndili ndi mphamvu zonse zimene amafuna kutsimikiza. Pa verse yake ya 12, ndipo ananyamuka iye pomwepo, akuti wamanjenje uja ananyamuka pomwepo, Yesu anangomuza kuti nyamuka. Ananyamuka pomwepo nasenza mphasa yake natuluka pamaso pa iwo, kotero kuti anadabwa onse nalemekeza Mulungu nanena kuti zotere sindinazionepo ndikale lonse. Akuti Yesu zimene anachita pazi zotere munthu anthu amanene paja sanazionepo nkale lonse. Kuti munthu wabwera akudwala ndi serious, akutuluka wanyamula mphasa yake akupita. Izi si zinthu zapafupi. Ndipo anamuona. Ndipo akuti zitachitika izi, anthu anadabwa nalemekeza Mulungu. Kuti izi sangachite ndini munthu wamba izi. Uyu ngotumidwadi, uyu ndi Mulungu ndithu. Ndi chimene Yesu anachitira zinthu zimenezi. Ndipo anthu onse anayankhula maonena kuti zoterezi mwina sena anonso munaonapo zinthu zina zimene mukamafotokoza mati koma zinthu zimene tinazionapo sindinazionepo. Awaso anayankhula chimodzimodzi kuti zimene taziona pano sindinazionepo. Sindidziwa wamanjenje kuti anati chani, koma ndikupena Yesu anathokoza. Sindidziwa azizake ajafula anamunyamula aja anati chani, koma ndikupena onso anathokoza. Ndiye kuti tikupeza kunena kuti wamanjenje wachizidwa, anthu akhulupirira, anthu adabwitsika, anthu adziwa ndithu kuti zinthu zisinaonepo pakati pathu pano, koma pano zinthuzi zachitika. Ndiye tikupeza kuti chinthu chodabwitsa ndithu. Chachitika chinthu chimene anthu samayembekezera kuti chikuzochitika, koma zimene zachitika ndithu. Ndiye tikamaziona chozizwitsa chimenechi, sikungoona kuti wamanjenje wachizidwa, basi munthu wachizidwa anthu adabwetsika kapena zatani. Ayi. Sitiona kuti popeza anthu akasula nyumba, kulowetsa nyumba, anthu anamudzaza nyumba mwaye kuti amuone Yesu. Ayi. Pali maphunziro akuluakulu amene inu ndi inenso tingaphunzire lero. Maphunziro akulu kwambiri poona pa chozizwitsa chimenechi. Phunziro lathu loyamba ndionena kuti mbiri yabwino ndiyofunika. Tikati tione apapa Yesu atapita ku Kaperenawo atakhala masiku anthu atangomva kuti Yesu alo analesa anakhamukira kumeneko. Chitakhamukitsa kumeneko nja Yesu anali ndi mbiri yabwino. Kodi inu muli ndi mbiri yotani? Yopangitsa kuti anthu akuyandikireni kapena yopangitsa kuti anthu akutalikireni? Pali mbiri zina zimene anthu akamaziva amakhala nafe mantha anthu raya. Uyu si munthu wabwino. Ndipo pali zina zimene anthu zimalimbitsa mtima kuti achitepo kanthu. Kodi inu mbiri yanu ndi yotani? Tiyeni tiziganizire, tiyeni tisone, tiyeni tikozeni mbiri yathu. Baibulo limafotokoza kuti dzina labwino limaposa mafuta a mtengo wapatali. Kungokhala ndi dzina labwino, nchinthu cha mtengo wapatali.
Ndicho yamba chimene tingaphunzire choti anthu anabwera kwa Yesu ife adamva ndipo anamamudziwa Yesu, Yesu anali ndi mbiri yabwino. Phunziro lachiwiri limene tingaphunzirepo apa ndi linthu ili, kuti timakhala bwanji ndi azathu. Pala anthu ena amanena kuti ine ndimapanga zanga, anthu ambiri amayankhula mawu amenewo. Inde kupanga zako si mlandu, koma uzindoti udzafuna anthu ndithu. Kuti tangoganizirani wa manjenjeyi wakudwala akanika kuyenda ali serious azake amunyamula, ena kuti samakhala bwino ndi anthu zinakakhala bwanji. Pala anthu ena amene timakhalira ndi abale athu azizathu, ola abale athu eni mwina titapeza mavuto sangayikepo mtima waukulu otatithandiza. Chifukwa anthu anamutenga munthu ameneyo kwamuthandiza pano kasasula denga. Ndena nalokozeka kuti ngati kuli kukoza denga lilikoze ndife, ngati kuli kulipira tilipira ndife, koma ifoti amafuna nzawo abeze bwino. Kodi inu mumakhala bwanji ndi azanu? Tiyeni tiganizirepo za ubale wathu ndi azathu. Ena mumapeza kuti ndi maneba zonse anayambana, koma mumadzifunsa kuti kodi awa atapeza vuto angathandize ndani? Ndiye apa Yesu amatipatsa zozizwa chimenechi kunena kuti tizindikire kuti vuto tidzalipeza, koma tikapeza vuto pali mavuto ena amafunika azathu atithandize kuti tikapeze thandizo. Kodi ife timakhala bwanji ndi azathu? Komanso phunziro lachitatu lonena kuti timakhudzidwa bwanji azathu akadwala akapena akapeza vuto. Zimatikhudza bwanji tikaona anzathu akudwala kapena anzathu ali ndi vuto? Tangoganizirani anthu folo amenewo ataona anzawo akudwala, anazitenga kuti uyu tinyamula uyu mpaka tikafika naye. Sitidzoti amachokera patali murani, koma analimba mtima kumunyamula. Ukapeza kuti pali gulu anakakhalira nakati zitipatsa bizere ntibwereni, koma tipeze njira mpaka munthu amene apeze thandizo. Kodi inu mukaona azanu amene akumana ndi vuto, mumayesetsa kuti mpaka azanu apeze thandizo? Mumayikapo mtima ono kuti mpaka azanga apeze chithandizo uyu? Kapena timangoti aziona ameneyi paja amanyada, paja amenewo amatere? Tiyeni tikhale oganizira bwino kapena ofuna kuthandiza kapena zizitikhudza pamene taona azathu akumana ndi mavuto kapena adwala. Phunziro lina namba 4 limene tingaphunzirepo ndili kufanana chikhulupiriro ngofunika zimathandiza popanga zinthu. Anthu mukafanana chikhulupiriro chinthu chofunika ifa zimathandiza mufuna kupanga zinthu. Muona zake folo aja ndi odwalayi, inakhati asiyana chikhulupiriro, anakafuna kupita naye kwa Yesu. Inakhati pazi zake folo aja sakhulupirira Yesu, yeye kama khulupirira Yesu, kuti anakapita bwanji sizinakatheka. Nangana khati zake aja folo amakhulupirira Yesu koma odwala sakhulupirira Yesu, anakapita nyamula bwanji munthu oli sakhulupirira Yesu sizinakatheka. Ndapaso pali phunziro lalikulu kuti anthu tikafanana chikhulupiriro zinthu zimayenda, tikasiyana chikhulupiriro zinthu siziyenda. Tingotengera pa banja, wina amapita mpingowo wina amapita mpingowo. Kuti pakabwera vuto adzakoze ndani? Fawo adzabwera maganizo awo, adzabwera maganizo awo. Komanso mwina vuto sanabwere nthawi zina mabanja akusokonekera chifukwa anthu asiyana chikhulupiriro. Ndiye kufanana chikhulupiriro zimene apa amatiphunzitsa Yesu kuti ndi chinthu chofunika komanso ndi mtengo wapatali. Anthu tizikhala ofanana chikhulupiriro, chifukwa tikafuna kupanga chinthu pofuna kupeza thandizo timapeza pakamodzi. Phunziro la namba 5 lonena kuti moyo timapeza zolepheretsa zambiri koma zimafunika osataya mtima. Moyo mwathu timapeza zinthu zolepheretsa zambiri koma tisataye mtima. Tangoganizirana anthu folo atanyamula nzawo chota kudwala akapeza kuti pali chikhwimbi cha anthu, pali gulu la anthu, anakakhalira nakati basi tula, koma anati tabwera pano tofuna tikumane ndi Yesu ndipo Yesu tikumana naye. Ngakhale gulu linali cholepheretsa koma sanalole kulezerero, mpaka anafika pokumana ndi Yesu ndipo Yesu anakumana naye. Ndiye lero ziganizira kunena kuti ife ngati anthu, ife ngati akhristu tiziganizire kuti moyo timakumana zolepheretsa zambiri koma tisamataye mtima. Phunziro la namba 6 lonena kuti pa za umulungu pamafunika kuyikapo mtima. Zinthu chomvetsa chisoni kuti anthu ambiri pa zinthu za Mulungu sayikapo mtima. Akati ate ndikakumane ndi kutchali chimawa 8 koloko ambiri sapitako. Amati 8 koloko ya mwalawirira kwambiri. Ina akakhala 10 koloko bwanji. Koma akati amawa kuli kulandira zakuli za boma aliyense 6 koloko akhala afika, anthu mafola amakhala adzuka pa 5 afika pamalo. Chovuta ndi chani apa? Anthu sitinayikepo mtima pa zinthu za Mulungu. Tayika mtima pa zinthu zolakwika.
munthu uyu komanso zizake amenewa anafika pophwasula denga chifukwa anayika mtima kuti zingavute zingatani thandizo lathu ndi uyu basi. Mwina nkuthekanso wa Manjenje anali anayeserako zinthu zambiri koma zinalephera. Mwina nkutheka koma anadziwa kuti pano zingavute zingatani uyu yekha titani uyu akumana naye ndi Yesu ndipo apeza chithandizo lero. Sanakayikire chifukwa sanena kuti chikhulupiriro chanu chaoneka, chikhulupiriro chanu cha odwalayo. Yesu anayankhula zimenezo kuti machimo akwata akhululukire chifukwa cha chikhulupiriro chake. Phunziro linanso limene tikaphunzirepo ndi chikhulupiriro chopanda ntchito chili chabe. Anthu amakhulupirira kuti Yesu akhoza kuchiza, ananyamuka kupita kukakumana ndi Yesu. Chikhulupiriro chimafunika ntchito. Chikhulupiriro chopanda ntchito chimakhala chabe. Ungokhulupirira kuti Yesu akhoza kundichiza kumusiyirako kanthu anakamanda kupita nakayendeka njani. Ulana kaona pali gulu anthu anakangobwerera kumene kuja mara abasi talephere kuti Yesu sangatichize pata chinakachitika njani. Chikhulupiriro chopanda ntchito chimakhala chabe. Phunziro lathu lomaliza, kwa Yesu kuli thandizo lakuthupi komanso uzimu. Yesu amayankhula mawu apa kuphunzitsa anthu mawu kuti anthu asinthe moyo wawo komanso kuli thandizo lakuthupi. Wina wa Manjenje anachira pomwepo. So tikamayiona chozizwa chimenechi tidziona kuti pali maphunziro amenewo. Komanso mwina amene mukuzonjezerapo sopona maphunziro ena amene mungapezepo. Koma zozizwa zimene Yesu amachita amafuna kuti inu ndi ine tiphunzirepo. Osati kungochiona kuti chozizwa basi zatha ayi. Pali maphunziro ambiri. Tithokoze chifukwa choti munali nafe limodzi pamene mamba program panofika pamapeto. Pa program yathu imene timaphunzira kuchokera buku la Marko chapter 2 verse 1 mpaka verse yake ya 14 mpaka verse yake ya 12 pamene taonapo Yesu akuchita chozizwa kuchiza munthu wa Manjenje. Tikumbukire program imene amatipatsira ya kudziwa Baibulo Langa amatipatsira ndali Longwe School Biblical Studies ku Longwe ku Mitundu. Ndipo mnali ndine Baibulo Vinjero Gondwe kufikiranso nthawi ina. Mulungu akudalitseni. Koma mwina tili ndi funso kapena ndimanga yokhuza program imene namba lake ndi 0822766018. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako